Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirim şansora karşımda oturêr. Hem isteerim sölemää, ani büünkü programanın da süresindä biz açıklayacez problemaları hem başarıları Gagauziyanın yaşamak küülerin birisindä. Hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä olasınız. Bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza döneriz. Saygılı seyircilär, başarılar için hem problemalar için Beşalma küüyündä büün lafedecez. Büün bizdä studiyamızda musaafirliktä bulunêr Beşalma küüyün primarı Valeriy Moş. Zaman hayır olsun, Valeriy İvanıç, hoş geldiniz studiyamıza. Valeriy İvanıç, saa ol, isteerim sölemää, ani kayıl oldunuz gelmää studiyamıza, açıklamaa problemaları. Hepsimiz biz olmalı, sanêrım, ani seyircilerimiz dä taa çoyu gördülär, ani geçän aftanın sonunda bän gördüm Facebook sayfalarında, bilmeerim, bekim başka erlerdä dä vardı. Siz açtınız büük bir problema Beşalma küüyündä yaşayannarı Beşalma-Komrat marşrutunda gezdirän transport kompaniyasının işindä belli oldu bir yannışlık. Yannışlık mı, isteyip tä mi yapıldı, onu, elbetki, kompetent organnarı belli edeceklär, ama 19 ley şindiyädän alındı insannardan para, ödek, ani Beşalmadan Komrada etişmää hem Komrattan Beşalmaya gitmää deyni. Sizin danışmanızda yaşayannara belli ettiniz, ani bu bir büük yannışlık, hem bu yolun paası diil 19, ama taa az, 17 ley tutêr. Nesoy belli oldu bu yannışlık hem ne neetlenersiniz siz, nereyi lääzım, neetlenersiniz danışmaa, beki dä danıştınız şansora, ani, ne bileyim, bekim geeri çevirsinnär insannara bu paranın sayısını, çünkü küüdä var pek çok gençlär, angıları hergün gidip gelerlär, kim kollecdä, kim liţeylerdä üürener. Burada gerä gibi para var. Zaman hayır olsun Gagauziyanın yaşayannarına. İlkin isteerim saa ol, ani çaardınız. Dooru, biz cuma günü bän çıktım Facebooka, çıktım ondan ölä bir soruşlan, ölä bir büük problemaylan, angısı açıklandı, ilerisi gün açıklandıydı. Bizdä Beşalmada var perevozçik, angısı gezer Beşalma-Komrat, taşıyêr bizim insannarı. Hergün, gündä yapêr edişär reys, taşıyêr ötää bu yanda. Taşıdı çok, o bizdä uje işleer 3-4 yıl kadar taşıyêr. İnsansız yoktu o kadar büük problemalar, vardı, çıkardı ölä ara erdä. Nu, biz nasıl savaşardık onu açıklamamaa büük erlerä, kendimiz nasıl soruşlu kapardık. Bizdä bana geçti aftanın çeketmesindä bizim bir uçrejdeniyedä oldu eni buhalter. İnsan oldu eni buhalter, insan Komrattan, danışmış, neysä, bizim avtostanţiya, angısında versinnär ona dokument, ani ödemää deyni, insan lääzım komandiroçnıy ödesin deyni, geçirmää deyni komandiroçnıy, ne kalem geçirmää. O insan açan danışêr, burayı bizdä var dokument, angısından ona vererlär 17 ley, ani yapêr bizdä yol Beşalmadan Komrata kadar. Onun, o uçrejdeniyenin direktoru bana zvonit etti, Valeriy İvanıç, dedi, bilä, bilä, nasıl yapmaa situaţiya. Bän deerim, nasıl oldu, nicä? İnsan dedi, bizdä var dokument, ani bizdä 17 ley yapêr geçirmäk Beşalmadan Komrata, ama biz ödeeriz 19. Biz hepsimiz bileriz, ani 19 ley bizdä veriler talonnar, biletlär veriler, hepsindä, yanında o gösteriler, ani 19 ley. Bän birdän-birä inanmadım bu işä, deerim, nasıl, deerim, siz söleersiniz, nasıl bölä var nicä olsun. İnsan yolladı bana dokumenti, açan bän çekettim üürenmää, açan çekettik biz soruşturmaa, neresi nasıl dooru çıktı, angısı bizdä büünkü gündä yanvardan bizdä perevozkalar Beşalmadan Komrata yapêr 17 ley ofiţial tarifi. Açan bän bu işi üürendim, söleyim dooru, bän gördüüm dokumenti, bän inanmadım bu işin. Nasıl ölä var nicä olsun, daje fikirimdä bän bölä iş yok nicä olsun, ani var nicä biz bölä vakıtta yaşarkan, var nicä bölä iş olsun, ani insannar alsınnar taa zeedä para, ne kadar lääzım ofiţialnıy tariftä kadar. Hem dä verärkä elinä, kendi biletlerini dä verärkä. Bän aldım, topladım bizdä. Primariyada daje yaşayannarı çoyu gezer, deer, verin bana sizin biletlerini. Kim insanda var, çoyunda elindä kalmıştı. Bilet tä, kimär sıra çek tä vererlär. Çek tä vererlär, çek tä. Açan çekettik üürenmää, nasıl, neresi, biz nasıl bulduk da. Açan alêrız avtostanţiyadan, da alêrız oradan çeklän, insana hiçbir, 17 ley yazêr, çektä yazêr 17 ley. Avtostanţiyada vermişlär çekleri, onu edilär. Ama biz biletleri, ani te bineriz Beşalmadan mı, ili te burada neredä ostanovkada bineriz, biz ödeeriz 19 ley, bizä verildi, ne isteer, 19. Biz, açan bän bu işi gördüm, sölemää, şaştım, az sölemää. Bän annamadım, dedim, yok nicä bölä iş olsun, bän inanacam, bitki alık da gelmedi. Açan çekettik soruşturmaa, açan çekettik üürenmää, naşey nersä. Ozaman çıktı dooru. Ani bizdä yanvardan beeri te 17 ley bizdä büün tarif Beşalmadan Komrata getirmää. Bizdä, ştob hepsicii annasın, te bu ne o probleması, bizdä gündä geçer, gider Beşalmadan Komrattan geeri 100 kişiyä kadar taa. Lääzım annamaa, nasıl bu masştablar te. Bizdä 9 ayda binnärlän kişi geçti, o geçirdi o perevozçik insannarı. Bizim soruşumuz, neçin bölä, hiçbirisi bizä sölämedi. Neçin, bän zvonit ettim rukovoditelinä, dedim, naşey bölä, neçin ölä oldu? Hiçbirisi bizä bişey otveçat etmedi. Voditellär biz bilmeeriz, rukovoditel birisi bilmeer, hepsicii pek annêêrsın, o yok nicä ölä bilmedän hiçbirisi bilmeer, ama biz 19 ley alêrız. Bän sordum, dedim, kardeşim, neçin almêêrsın 15 ley ozaman te? Biz annadık bu işleri, biz gördüm, açan naşey nersä. Bän düşündüm, ani bu pek büük problema, angısı bizim insannarı aldattılar. Bän onu anca söleyim açıktan, ani aldattılar, insannardan aldılar zeedä para te. Hem dä gidincä siz dooru sölediniz, büün gençlär var, büün var pensionerlär, büün var invalidlär, angısına büün giderlär Komrattan, kim bolniţa, kim kendi başka. Küüyün yarısı işleer Komratta. Komratta kim işleer, de hepsi bu insannar giderlär, kim bizdä gider büün, kimdä yok araba. Bizdä tü insannardan angısı fukara, angısı, demin, pensioner mi, invalid mi, student, onnar hepsi binerlär avtobuslan giderlär. Açan bän bu işleri biz çekettik esaplamaa naşey. Bän çıktım, düşündüm bölä, ani bu işi lääzım kaldırmaa. Ani bu iş bakılsın, kaldırsın büük, taa üüsek erlerä, angısına bu işi diil lääzım prosto brakmaa da çıkınmaa bir tarafa. Ani kaldırmaa bunu taa, şob hepsi üürensin, hepsicii bilsin bu problemayı. Bän bilmeerim, başka erdä dä bu var problema. Bän sanêrım, ani çoyu, birisi bu voprosları uje çoyu üürenecek dä, kimdä ne kadar var ofiţialnıy tariflär. No, biz cuma günü çıktık Feysbuka, biz cuma günü yolladık uje ofiţialnıy bizim pismoları primariyadan yolladık, prezidentä yolladık, ANTAya yolladık, yolladık prokuratura, hem dä yolladık bizim управление строительства. Te bu uçrejdeniyelere biz yolladık. Orada biz açıkladık hepsi bu soruşları, hepsi bu problemaları, naşey biz gördük. Biz koyduk oraya bizim biletleri, hepsicini çıkardık, portret, hepsicini yolladık onnara. Ani bu soruşu ona açıklasınnar, üürensinnär. Bän söledim, büünkü gündä var nicä gelsinnär Beşalmaya, hepsi, ya, любой kişi var nicä sormaa, büün kaç o ödedi, şindiyädäk ne kadar ödedi. Zerä biz açan bu soruşu kaldırdık ki, srazu, uje avşamkı reysti, saat 5-tä uje 17 ley çeketti. Annêêrsın, nu, biz bölä işleri, bän, deer mi, bän annamêêrım bölä işleri, bän yok nicä dä annamaa, açan insanı düz erdä bölä var nicä aldatmaa te. Siz baalandınız o kompaniyanın, o çorbacılıın öndercisindän. Bekim olêr ölä olaylar, açan, deyelim, yolu paasını indirdilär, ama diil, deyelim, yanvarın 1-indän, ama taa geç dä etiştirmedilär diiştirmää tarifleri, bişey, bölä bişey dä vardı nicä olsun, ama 9 ayda bän sanêrım, ani var nicä dä 9 ayın adı var. Bir günnük tä diil, diil bir aftalık, o 9 ayın var vakıt da. Siz o 9 ayda var nicä dä indirmää dä, kaldırmaa da, diil 10 sent, ama taa çok sent. Поэтому biz bölä işleri Valeriy İvanoviç, elbetki, Gagauziya radio televizionu mutlaka gözledecek bu durumu. Sizdän dä yalvaracam, bizi haberledärsiniz. Çünkü bu durum için lääzım bilsin, biz isteeriz bakmaa, neylän başarılacek bu durum. Çünkü gerçektän paayı indirmişlär 2 leyä, ama bu 9 ay için kimsä lääzım cuvap etsin, ani oldu bu yannışlık. Biz o iştä danıştık, ani getirsinnär, nicä kanonda yazılı. Kanona görä dä lääzım hepsi soruş olsun, kanona görä dä lääzım hepsicii cuvap etsin te. Yani onu da biz istämeeriz, zeedesi birisi bişey istämeer, no oldu bu iş, bu iş için lääzım hepsi cuvap etsin, kim büün zeedä aldı o parayı. Gözledecez biz durumu, neylän başarılacek, biz elbetki açıklayacez bizim siiredicilerimizä. Bän isteerim öteyä dooru gitmää bizim büünkü programamızda başka problemaları da açıklamaa. Biz bileriz, ani bir yıl öncä kaldırıldıydı, derindän kaldırıldı soruş, küüdä bulunan bolniţa pek kötü haldaydı. Yapıldıydı komissiya, Bakannık komitetinin azaları girdiydilär orayı, Halk Topluşundan temsilcilär girdilär da karar verildiydi, ani bu bolniţa başlayacek, bu problema çözülecek. Ne halda büün bulunêr, hem başladılar mı işlär, nesoy yapılêr, angı uurdan finanslar yapılarsaydılar, gelerlär bu uura? Dooru sölediniz, biz bir yıl geeri kaldırdık bu soruşu. Bizdä var bolniţa, bizim küüyün bolniţası, Центр здоровья. O zdaniyesi primariyindi. Biz verdik onu kullanmak bizim Центр здоровья Komratta. O zdaniye yapıldı taa 80-ci yıllarda. No şindi onda yapılmadı bir seftä kapitalnıy remont. Da geçti te bu, уже geçti 30-40 yıl. Da o zdaniye çeketti, var erlerdä çeketti olmaa çatlaklar. Büük çatlaklar çeketti olmaa. Bizdä açan oluydu, bitkincilär bizim geçtilär açan attestaţiyayı. Biz her yıl 4-5 yılda bir seftä geçerlär attestaţiya, o zaman söledilär, ani lääzım yapmaa kapitalnıy remont. Zerä var nicä bu zdaniye geçmesin öbür seferdä bu attestaţiya, a geçmäzsä bizim Центр здоровья lääzım kapamaa. Biz bu soruşlan açıldık geçti yıl, bizim başkan komitetinä ne istettik, geldi bizä komissiya, geldi bizä исполнительный komitettän başkan, geldi başkan, заместителлär geldilär, gördülär bu problemayı. Bu yıl biz yıl çeketmedän сразу onnara yılın çeketmesindä genä danıştık. Açan bücet уже belli oldu. Ani çeketmää bu soruşu bizim bu problemamızı nasıl yavaş-yavaş onu çözmää deyim dä. Bizdä bu yılkı yılda verildi, başkan komitettän выделяться oldu 2 milyon 300 bin na remont yapmaa deyni, kapitalnıy remont yapmaa o bolniţada. Büünkü gündä o işlär уже giderlär. Bizdä уже üçüncü afta kadar işleerlär. Bu ilk etapta bizdä naşı bizim var ilk zadaçamız, naşı biz yapalım da. Evet, bizdä büünkü lääzım fundamentleri bütünnä doz-dolay, zdaniye fundamentlerına girmää bütünnä doz-dolay. Açılêr fundamentlär. Bütünnä уже açıldılar, уже işleerlär. Hem dä bizdä duvarları lääzım kaavilemää. Bütünnä demirdän armироваться olêrdı, kaavileşerdi. İçindän bütünnä genä отделочный, bütünnä работа, genä штукатурка, hepsicini. O bizdä te ilk etap, ani fundamentleri hem duvarları kaavilemää. A ikinci etap уже öbürlär, saalıksa hepsi islää olasıydı, biz umutluyuz genä yardıma, bizdä diiştirmää örtüyü. Te bu iki etapta biz, если biz onu yapacez, bizim problemamız bolniţanın zdaniyesindän kapanacek ta. Valeriy İvanoviç, sölediniz, içankı işlär dä geçirileceklär, içanda işleri geçirärkän hastalara bu engel etmeer mi işi, nesoy kurdunuz, ani durgunmasın, çünkü küüdä bir bolniţa var, o başkaca. Bu ilk etapta bizdä içanda naşı olacek işlär dä. Orada biz уже lafettik, kim orada işleyecek, kim o podrädçiklär, lafettik. Ondan biz yapacez yarım zdaniyedä, personal biz geçirecez yarıdakı zdaniye, bu yanda, hep o zdaniyedä, prosto yarısında işleyeceklär. Aha, yarıladınız binayı. Orada bu yakışêr, orada var bizdä iki vhod da. Angısına yakışêr bu vhoddan girsinnär insannar, kabletsinnär naşı lääzım onnara. Bir vhoddan işleyeceklär. Bizdä orada içanda biz işleri savaşêrız ne kadar hızlı. Orada 3-4 afta kadar içanda taa hızlı yapmaa. Ani olmasın çok insana deyni zorluk da olmasın. Biz annêêrız, bizdä var orada dnevnoy staţionar da, neredä insan büün geler, kableder kapelniţasında, neredä yatêr biraz. Biz savaşêrız ne kadar hızlıcana, ani bu soruşu başarılamaa. İkinci etapta te orada olacek taa çok problema. Orada açan olacek örtüdä. Orada bizdä diişlär diil sade örtü, ama orada bizdä bütünnä perikritiyesindä diişlär. O te ozaman düşünecez, naşı yapmaa bizim bolniţanın, nasıl yapmaa, ani başka erdä onnar duraceklar o bir ay kadar, bir buçuk, olsa orada, nasıl уже öbürlär уже oldunan, para verildiynän, tender yaptıynän, уже podrädçiklän düşünecez, nasıl yapmaa. No bir dä günä bizim bolniţa diil lääzım durgunsun işlemesi. Zerä çok insanda var problemalar, angısına giderlär oraya, biz annêêrız, oraya giderlär diil kendi başından, ama açan var zorluu. O için dä biz yapacez hepsicini, bir dä gün bolniţa durgunmasın kendi işliindän. Gençlär için biraz isteerim lafetmää. Bitki sıra, açan sizinnän studiyamızda programa teklif ettiydik sizi, annattıydınız, ani Beşalma küüyün ilerki sport kompleksindä bir büük salon düzüler, lääzımdılar başarılsınnar işlär, başlasınnar uşakların sport zanaatlanması. Bu soruş angı uurda bulunêr, nesoy çalışêr, hem bileriz, ani bitki genä haberlär peydalandı sayfanızda sizin Feysbukta, ani düzüntücülük işleri geçirilerlär küçük futbol meydanında. Bunnar da nesoy yapılêrlar? Bizdä var sportivnıy kompleks, Beşalmanın yaşayannar bilerlär. Biz alındık ozaman, söledik, ani biz isteeriz yapmaa, üstän bir var bizdä bir büük pomeşçeniesi, o, neredä orada vakıdında tanţevalnıydı zaldı. Biz orasını düşündük ozaman yapmaa, ani uşaklara yakışsın açmaa sekţiya, ştobu uşaklar okuldan sora yakışsın gitmää deyni, orada zanät yapmaa. Sportlan zanaatlanmaa. Sportlan zanaatlanmaa. Bizdä büünkü gündä biz bir parçasını uje başarladık. Büünkü gündä biz yaptık bir büük bir pomeşçeniye yaptık, neredä bizdä büün borba getirildi. Bizdä açıldı filial sportivnıy şkolanın. Bizdä filial borba tarafında da bizdä büünkü gündä pazertesindän taa cumayadak her gün saat 4-tän 6-ya, 7-yä kadar gider borba. Bizdä var, yaptık orada usloviyalar, yaptık islää usloviyalar. Şindiki bizdä zadaça bu yıl, yılın bitkisinä kadar yapmaa birär razdevalka, hem dä uşaklara hem dä yakışsın bir duşevaya yapmaa. Yaptık oradan sıcak olsun, hepsicii o işleri hazırladık, hepsicii vardı. Şindi dä ikinci etapta yapmaa, ani orada yılın bitkisinä kadar bir razdevalka, uşak geldiynän diişsin dä, girsin, заниматься olsun borbaylan, sora çıktıynan yakışsın birisi çarpalansın da giinsin kendi rubalarını. Kaç uşak büün gezerlär bu sekţiyalara? Bizdä orada büün gezer 50 kişi, 50 uşak kadar gider sekţiya gider. Orada var birkaç grupa, te var hem küçücüklär saat 4-tä, sora 5-tä geler taa büüklär, hem taa büüklär. 50 uşak kadar gelerlär oraya büün sekţiya. Pek bän, biz uşaklarlan lafederiz, ana-bobaylan lafederiz. Hepsicii seviner, ani kim bizdä büün var, uşak var nicä ayırsın, büün isteer sportlan, ancak gitsin sporta, isteer kultura tarafını çekersin, var kultura tarafında. То есть uşaa yakışêr ayırmaa, ana-bobaylan lafeder uşaklar, düşünerlär, angı tarafa ona taa islää gitmää. Da biz dä sevineriz, ani var uşaklara nereyi gitmää okuldan sora. Diil srazu kaçmaa sokaklarda mı, даже diil srazu, ani uroklarını yapmaa. Bir çıksınnar, kaçınsınnar, bir sportlan, başka işlän заниматься olsunnar, sora gelsinnär da yapsınnar kendi uroklarını. Bu futbol meydanı, ani bulunêr uşak başçanın yanında, orada düzüntücülük işleri başladılar. Bizdä büünkü gündä orada işlär giderlär. Bizdä o futbol meydanı, mini futbol meydanı yapıldıydı 2012-ci yılda. Biz yaptıydık onu da. Ondan bu yana dooru biz yoktur yaptık orada kapitalnıy remont bişeycik. Geçti bizdä уже 12-ci yıldı. 12 yıl geçti. Bu yılkı yılda решением bizim sovet решениесindän biz выделять ettik bizim bücettän 200 bin ley, verdik o uura, ani yapmaa orada bir kapitalnıy remont. Naş orada girer oraya. Biz te büünkü gündä yapêrız ogраждениеleri. Eni yapêrız ogраждениеleri vorota uurunda, deyni hem çok top uurlêêr, hem dä yanında bizim vorotalar bulunêr, onu diiştireriz, fit enidän koyêrız. Bizdä var, birkaç erdä var problema pokrıtiylän. Neredä çökmüştü, lääzım onnarı çıkarmaa, hem dä döşetmää dä, hem dä döşetmää samo pokrıtiyi orasını, hem doz-dolay благоустройствосunu yapmaa. Bu işleri biz te уже yapêrız, çekettik, уже bir ay kadar işleeriz. Bän düşünerim, ani taa bir buçuk, iki aya kadar var işlerin. Объёмı çok var, insannar, kişilär işleerlär orada. Saalıksa biz noyabrın bitkisinä kadar bizdä, bizim niyetimizdä var bütünnä başarılamaa te. Bu hepsicii yapılêr bizim местный bücettän dä. Etişmişkän uşak başçasına, yok nicä sormayım, Valeriy İvanıç, geçti yıl başarıldı proekt, uşak başçasının örtüsündä koyuldular elektrik panelleri. Büün bu proekt, deyelim, kendisini şansora kullanêr mı? Ne kadar koruyabildiniz siz finans bu panellerin yardımınnan uşak başçasını ya da, ne bileyim, beki başka kurumnarı da aydınnatmaa, hem kullanılêr mı bu energiya, ani ısıtmaa deyni uşak başçasını? Dooru, biz geçti yıl dekabrdä onu koyverdik bu proekti. Biz sölemää, ani sevineriz, o diil dooru sölemää. Biz pek sevineriz. Ani bu proekt biz yaptık Beşalmada. O panellär bizdä мощность 90 kilovatlıktı. Bizdä büünkü gündä o sade bütünnä naş lääzım kapêr. Bizdä her ayda naş biz var, orada naş nicä gider, orada naş biz harcêêrız, naş zeedesi o verer, biz vereriz bizim Premier Energy setlerä. Bizdä ayda пока biz satmêêrız, satılêr, это bizdä. Kompensaţiya mı yapılêr? Da, yılda bir sefer martta bizdä olêr, olacek bakmak, naş biz harcadık, naş biz verdik dä. Bizdä büünkü gündä, te bu aylarda bizdä var 9-12 bin kilovata da vereriz setlerä elektroenergiya, ani harcamêêrız sade uurunda. Nu, естественно, bu şey kışın olacek, başka türlü olacek kışın, уже güneş o kadar yoktu, biz burada taa çok harcayacez sade uurunda, taa az verecez orayı. То есть, şindi mart mesец açan уже gelecek, olacek bir, tölä bir ţikl, bir yılın ţikli. Biz görecez, naş biz yaptık da, naş biz verdik, naş biz yakşı alalım. Orada var iki türlü annaşmak, var nicä bir annaşmak, o versinnär bizä geeri paraylan. İli ikincilär, var nicä naş biz zeedä verdik, var nicä onu yapmaa bizim başka yanıltılara распределять etmää deyni. Başka kurumnardan kompensaţiya etsinär. Da, kompensaţiya. Da bakacez, gelecez marta mesецä, da belli olacek. No, bän söleyim, o proektlär pek lääzımnı, pek isteerim, ani ölä proektlär olsun herbir küüdä, zerä o pek büük yardım primariyalara deyni. Biz açan şindi bu proekti yazdık, bizdä şindi taa bir proekt genä солнечный panellärlän yazdık. O proekti istedik, o da panelli. İsteeriz, уже подписать ettik kontraktı. Çekecek oktyabrda realizaţiya bu proektin. Bir taa küçükçenä proekt, 10 kilovatlık солнечный panel koyacez уже skvajinanın teritoriyasına. Ani o da olsun bir yardım bizim муниципальный предприятие, ani versin bir şık yardım, taa zerä bizdä naşta hem çok, sularda naşta hem çok harcanmak, это o şavk. Pek çok ödeniler şavklardan. То есть biz yazdık o proekti, bu bizim Miklaalan, da biz istedik o proekti. Bir küçük proektçik, 250 binä, no pek lääzımnı proekt. Biz gördük, ani bu iştä, bu направлениедä var nicä işlemää, da öteyä dooru koymaa taa birkaç erdä. Demäk, o pek büük yardım olêr bizim bücetä deyni. Valeriy İvanoviç, programamız yaklaşêr sonuna, ama yok nicä sormayım taa bir soruş sizä. 2022-ci, 2023-cü yılın kışları gerçektän zordular. Hepsimiz biz bileriz, ani bütün Moldova devletindä diil, sade Gagauziyada ya da Beşalma küüyündä paalandı hem şavk, hem gazın paası. İnsannar sentäbri ayından başlayarak başlêêrlar sıkmaa kendi pensiyalarını mı, kendi ay paralarını mı, uşakları şkola yolladılar. Şindi savaşêrlar toplamaa birkaç kapeyka, ani kışın kalmamaa suukta hem vakıtlan ödemää gazı. Beşalma küüyündä durum bu taraftan nesoy, var mı neetinizdä hem plannarda yardımcı olmaa yaşayannara bu yıl odunnan mı, paraylan mı, yakacaklan mı, neylänsä? Bän sizä söleyecäm, ani bizim pensionerlär daje beklämeerlär yaklaşsın güz dä. Onnar уже yazın çekederlär hazırlanmaa, ani bilerlär, ani lääzım taa islää olsun o evin yanında, olsun ev içindä, o odunnar mı, ani beklämeerlär gelsin dekabr mesец, da ozaman bizdä büünkü gündä insannar pek çok уже yaklaştı bu soruşlan, naş var nicä, naş yakışêr. Biz geçti yıl bizim, biz bulduk, оптом biz bir закупать ettiydik odun. Biz geçti yıl verdik 950 lira bir skladometr odun, getirdik taa evinä kadar kıyılmış hazır odunnar. Bıyılkı yılda biz çekettik, şindi genä soruşturêrız bunu. Büünkü gündä пока ţenalar paalı. Bizdä büünkü biz bulduk, ama 1350 lira bulduk. Şindi arêêrız, taa var iki variant, bizä bekleeriz. Söledilär, bu aftanın bitkisinä kadar söleyeceklär ţenalarını. Ani biz naştan bizdä bir büük bir plüs, ani insan onu, o ödeer, kendi insan. No biz açan yaklaşêrız, biz söleeriz, ani biz сразу alacez 200, 300, 400 skladometra. Da bizä сразу küçülderlär ţenalarını, tak biz alêrız, оптом da çok alêrız. Biz dä bu taraftan şindi işleeriz, ani genä savaşmaa, bulmaa bir hem оптимальный bir ţenada. Da insannara biz yaklaşêrız, söleyecez, te bu, naşı bizdän yakışêr, naş primariya yakışık yardım etsin, getirmää deyelim, transport bizdän, naşı hepsini, ştob insana yakışsın vermää. Demäk, pek çok insan bu iştä lääzım da bilmeeriz, nasıl olacek kış, nasıl olacek kış, nasıl olacek bizdä ţenalar, ne olacek öteyä dooru. Тоже insan pek çoyu sorêr, nasıl olacek, ne kadar yapacek büün gaz, ne kadar şavk olacek. Hiçbirisi bilmeer. İnsan o işindä pek korkêr. Уже görersän, insan kayıl ödemää, nasıl ödemää, getirsinnär odunu. Nu, savaşêrsın, olsun bir şık taa, taa ucuzça. Taa ucuzçana olsun. Zerä büün annêêrsın, insana da zor, pensiyalı büün. Küçük tä, ilaca da lääzım, imää dä, bölä işä dä savaşêr. Поэтому umutluysan, bu aftanın bitkisinä dooru bu soruşu biz çözecez, da уже insana çıkacez da söleyecez, ne ţenaya, ne paraylan yakışêr getirmää insana kıyılmış hazır odun yakmaa deyni. Valeriy İvanoviç, bizim programamız yaklaştı kendi sonuna, soruşlarımız taa var. Bän umutlanêrım, ani başka programalara da mutlaka geleceniz, taa açıklayaceniz. Çünkü Beşalma küüyü ilerleer, annatmaa var ne, göstermää dä var ne. Onuştan bekleyiniz çekim grupasını Beşalma küüyündä. İsteerim saa ol sizä sölemää, ani buldunuz vakıt, bakmayarak sıkı işinizä, geldiniz, annattınız. İstärseydiniz, var nicä danışasınız Beşalma küüyünün yaşayannarına. Bän Beşalmanın, Gagauziyanın, Moldovanın hepsicinä isteerim danışmaa, hepsicinä adama saalık, kısmet, uygunnuk, korusun kendini, kendi yandakı kişilerini korusun. Bizdä hepsicii islää olacaktı. Umutluyuz, ani öteyä dooru da bizdä yaşamak islää gidecek öteyä dooru da. Hepsicinä saa ol, saa olun, çaardınız. Bizim hersi telefon, kapılar açık, bekleriz. Saa olun, Valeriy İvanoviç. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir gibi bulundu Beşalma küüyün primarı Valeriy Moş. Sizä dä deerim saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.